manuknangan Santa Lucia, Lubao, anak nang Eduardo de la Rosa at Lydia Victorio. Makatalagang kasal kang Mary Ann Teresa Wanta, manuknangan Santa Cruz, Lubao, anak nang Diosdado Wanta at Faustina Roque. Mark Justin Matias, 26 years old, manuknangan Santo Tomas, Lubao, anak nang Joseph Matias at Emiliana Manuyag. Makatalagang kasal kang Mabel Ann Molano, 27 years old, manuknangan San Juan Nepomuceno, Betis, Guagua, anak nang Manuel Molano at Lolita Laksamana. Michael Songco, 25 years old, manuknangan Santo Domingo, Lubao, anak nang Jose Songco at Lily Herona. Makatalagang kasal kang Karen Siaron, 25 years old, manuknangan Santo Domingo, Lubao, anak nang Jesus Siaron at Milagros Manalo. Russell Estupigan, 24 years old, manuknangan Santa Catalina, Lubao, anak nang Reynaldo Estupigan at Neliza Estupigan. Makatalagang kasal kang Maureen Garcia, 21 years old, manuknangan Santa Catalina, Lubao, anak nang Manolito Garcia at Marie Garcia. Luigi Rafael Maipid, 31 years old, manuknangan Grand Palazzo Residence, Eastwood, Quezon City, anak nang Enrique Maipid at Maria Nenita Navarro. Makatalagang kasal kang Jean K. Bulaon, 31 years old, manuknangan Concepcion, Lubao, anak nang Diosdado Bulaon at Lourdes Beltran. Arnie Beltran, 41 years old, manuknangan Santo Domingo, Lubao, anak nang Wilfredo Beltran at Melda Robledillo. Makatalagang kasal kang Melissa Asidao, 29 years old, manuknangan San Pedro City, Laguna, anak nang Roberto Asidao at Jeanine Mojares. Nung atin pung tututul o sumbagal kareting kakasal, malyari pung ipabalu ta na opisina ning parokya o diretsu ta na mu king kekatang pari. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu. Atyu tana ngeni king 31 a Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad ding sablang santo. Yabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe da ding karelang familia, Ogie and Ami Flores, Crisanta Carlos, Maricris Suarez, Raymond Manalansan, Ami and Ogie Flores, Maricris Suarez, Crisanta Corlo, Danica Gracia Manabat. Antimurin king birthday blessings da ri Jason Kiambao, Marilu Lopez king kayang 60th birthday, king special intention nang Arnelito Mendoza. Antimurin king malaguang kapaldanan da ri Mario Lazaro, Perlita Tamayo, Alex Vergara, Glesilda Fernandez. Yabe tala naman karing panalangin tamu ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Jesus Puno, Virginia Puno, Apolonia Vitug, Basalisa Manuel, Catalina Vitug, Emigdio Lingad, Gonzalo at Remihia, Vicente at Ana, Eustaquio at Liberata, Fernando at Ermelina, Florentina, Diche, Raymond at Rose Ann, Fausto, Francisca, Toribio, Miguel at Puring, Avelino, Carlito, Jose, Pepe, Ramon at Rosie, Julio at Miling, Ernesto, Quintana, Maria at Clemente, Cristina, Trinidad, Nestor Senior, Marciana, Nestor Junior, Unding, John Bosco, Fe, Teresita, Rosalie, Andy Arcilla, Valeriano Puno Junior, Nestor Camacho, Zenaida Diaz, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Violeta Martin, Rosby Paule, Wenceslao Paule Junior, Tomas Salonga, Victoria Salonga, Severina Paule, Graciana Paule, Chance Marie Merano, Aldrin Puno, Romeo Obenco, Prisciliano Ducut Senior, Mercedes Cabiling, Rosita Torres, Bienvenido Ducut Senior, Francisco Ducut, Teresita Ducut, Teofilo Ducut Senior, Consuelo Ducut, Maria Mansala, Edeluisa Dabu, Oscar Malyari Senior, ing kayang death anniversary, Domitilda Canlas, Roberto Giking Senior, Juana and Alan Vitug, Ulian and Cesaria Paule, Jose Lugtu, Olimpia Lugtu, Esusa Uy, Paulina Aguas, Emily Mansulingan, Esteban, Francisca at Reynaldo Manasan, Juan and Martha Manasan, Teddy Ramirez, Eric Empeño, Clayton and Domira Santos, Aurora and Ignacio Senior, Dominador Lerit, Christopher Lerit, Annette Gatus, Martin Yap, Avelino Morales, Arnel Morales, Ronald Cordoba, Narciso Kiambao, Jose Castro Senior, Marcelina Castro, Daniel Hingada, Alain De Jesus, Helen Valenzuela, Monico Flores, Jerome Tagle, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ginung Jesus, mamu at maluka, pagkalungkutan mu ing keyalan ming katapatan, tinanup ka't kinau para king katuliran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, malunusan at dalise, metung kang talapamayapa, at pepasakitan da pauli ning kapamintuan mu king Ibpa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, libakan da ka at pemalka ra, dapat matula ka't masaya, uling mabibie ka king ligaya ning Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamakiagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sibul ning sablang kabanalan, ing dapat ding gamat mu mipapasyag karing kekang santo at santa. Ing sintingan ning kekang katutuan, miyayaninag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami namang makirake king karelang tula. Mikatmuan king Espiritu, a minye kanuanan king karelang bie. Ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mi mu naman ing kapanayan, ing kapayapan king kekang kayarian. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel. Darala ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulayit ya karing apat a anghel a dininanan nang upaya ning Dios ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, "E ye pa mu sisiran ing yatu o ing dayat malat, o ring dutung, anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kanaku ing bilang da ring mitatakan, dinalan 44,000, a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau. E na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning tronu at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan. Ing kekaming pangaligtas, ibat king Dios a makalukluk king tronu at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad, makapadurut king trono, ring makatua at ding apat a animal, migsakab la arapan ning trono, at sinamba la king Dios, ngara: Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mangaintulid king kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen. Nganang metung kanaku ning metung karing makatua: Ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan? Pekibat ku keya: E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Deti ngana kanaku: Ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub king banal nang templu? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na katapin kaluguran, inya mayayaus tamung anak ning Dios, at king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala, yapin iti, e ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, Ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios. Dapot, e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaniwan. Inya ing ninumang ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Alleluia, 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 Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, mirakyat ya king bunduk. Inyang makalukluk ne, linapit la keya ring kayang alagad. Kaybat migmula yang migsalita, at nganang tinuru karela, Mapalad la ring alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan da ing pangaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig, pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king kayang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu reng tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyaliwang kapanyiran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mika maragul kayung ablas king aldo na ning pamanukum. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Balu yu ketang minunang panaun, agpang king istorya, king Europa, ing pamanako tupa, maragul yang maragul a kasalanan. Uling ketang panaun a ita, balu tamu, halus ing kabiayan da reng tau. Keta mu nang panaun na, ya pin ing pamanese tupa, no? Nya pin kanitang panaun a ita, agpang keng istorya, ing pamanako tupa, maragul yang kasalanan. Ating parusa karing mapanako tupa, ya pin itang tatakan da la keng kanuan, dinan da lang tatak a ST. ST. Buri nang sabian ST. Ing S, sheep. Ing T, thief. Mapanako. So, mapanako tupa, ngana wari. Makatatak ya keng kanuan da. Tatatak da la keng kanuan. At ita forever. Mitatak yang talagang mitatak. No? Siguru, netang panatak dang damulag. Dinan da lang kaya. Nya pin, misan ing aldo ating aduang anak, adua lang kayanakan, menako lang tupa at merakap la. So, tetakan da la, ST, keng karelang kanuan. Ining metung uli na ning maragul a kamarinayan, mika-depresyon ya at mete ya. Dapot, ing metung naman, sinisi yang kasalanan at pigkapilitan nang magbawi, mag-atone keng kayang kasalanan. So, ing gewa na, linibut ya king village dang ita, e patugut sasaup karing tau mangailangan. No? Ketang agyu nang isaup, sinaup na. Anting kapamayaran wari king kayang kasalanan. Kelambatan, kelambatan, ing tau ngayan, uli sigurung ikit da ing sinseridad na. Mekilala yang mayap ampong maganakan tau. Milako, bista man menatili ya itang tatak a ST keng kanuan na, no? Dapot ing meging panlalawe ra kaya mayap at maganakang tau. Milabas ing makabang panaun, ating mebisita ketang lugal a ita, ketang village a ita. At ikit de ining tau ngeni, makidad ne, makidad ne. Atin yang tatak, ST, keng kanuan na. At ining pekabisita, meging curious ya. Ikit ne ining metung a kayanakan, kitnan ne. O abe ngana, o atin yang tatak itang tau nga ita, keng kanuan pa mu, ST, ne, dagul a pangatatak. Nang buri nang sabian ita ngana, o neng ining kayanakan, uling anak ya, e na na balung masyadung istorya. E na balung masyadung istorya. At menula ne mu, ing ta ngana, itang ST ngana, siguru ngana ing buri nang sabian, saint. Buri na siguru ing sabian ngana, saint, no? Uli sigurung balu na ining tau ngeni, king kelambatan a panaun, meging mekilala yang mayap ampong maganaka, anya pin yang ininterpret ne, itang ST, e na na balu tungkul keng sheep ampong thief, nune, saint. Ngening aldo nga iti pagmasusyan taya, ing piesta da ring, ing solemnidad da ring sablang santo ampong santa. Dening santo at santa ngeni a kekatamung kikilalanan, atin tamu keng panalangin ning sasalpantaya, pamakisamak karing santo. Pamakisamak karing santo. E pa binang maluat inyang ing Santo Papa, Pope Francis, pepalual yang mensahe. Ing ngana, "Called to be holy, called to be saints." Called to be holy, called to be saints. Metung yang memensaheng pepasyag na, pepalual na ning Santo Papa, no? So, buri sabian, meyaus tamung maging banal, meyaus tamung maging santo. Ining kasebian a ini, actually, atin yang penibatan king matuang tipan, no? Leviticus, subchapter 20, verse something, no? Leviticus. Na, agpang kening libru na ngeni ning Leviticus, ding taung mepili, ila pin ding Israelita, ding taung pinili na ning Dios, meyaus la ban maging banal. Meyaus la, they are called to be saints because they were chosen. Chosen by God Himself. Pinili na la ning Dios, at meyaus lang maging banal. Karing kasulatan nang San Pablo, karing kasulatan nang San Pablo, akit tala mu naman dening kasebian na reni, Corinthians, Romans, Ephesians, at ding dakal pang kasulatan nang San Pablo, no? Papasyag na ing meyaus tamu para maging banal. Dapot, kang San Pablo, atin yang kaugnayan king binyag. Atin yang kaugnayan king binyag. To be called, called to be saints, called to be holy, called to be saints. Atin yang kaugnayan king sakramentu na ning binyag. Bakit? Inesplika ku na, lalung-lalu na kareng pepabinyag na ne, at ketang misan mu naman, aesplika ku na kekayu, nung e kayu mapangalingwan. Ha, sungkay kasi, patse pisasabian king Apung Ginu, nako kapangalingwan. Sa ulitan ketang inesplika ku ketang aldo, tungkul king binyag, nanu ya kabaldugan ing binyag. Munang dili ing kabaldugan ning binyag, ya pin itang tinggap taya i Kristo, anting kekatang Ginu at tagapagligtas. Ulitan ke pu, ne, nung matumatukba kayu, migising ko pa. Tandanan ye ini, importante yan, e. Ing sakramentu ning binyag, first and foremost, ing buri nang sabian ya pin itang tinggap taya i Kristo anting Ginu at tagapagligtas. Okay? Mitanam ya pu. Ha? Tanam ye, ba yang tumubu. Ha? Pakatanam-tanam ye, ba yang tumubu. Uling patse e tenam, e ya tumubu. Ngeni, ining binyag a ining pamananggap kang Kristo, atin yang apat a bunga. Atin yang apat a bunga. So, tinggap me i Kristo king bie mu, okay? Atin yang apat a bunga. Mumuna nang diling bunga ya pin itang meging anak na katamu ning Dios. By virtue of baptism, we become sons and daughters, or adopted sons and daughters of God. Bakit? Ot meging anak na katamu? Tandanan yu, Jesucristo, ya pin ing Dios Anak king Santisima Trinidad. Okay? Okay? Tekurgun diyan, tatangu kayung bagya. Jesucristo ya pin ing Dios Anak a mikatawan tau. Uling tinggap me i Kristo a Anak ning Dios, so ika ngeni meging anak na ka ning Dios. Meging anak na ka ning Dios. Bale yu, misan a aldo king bie yu. Misan a aldo king bie yu. Subukan yung manahimik. Manahimik. In the silence of your heart. In the silence of your surroundings, no? Try to contemplate. Try to meditate. Ketang katutuan a ita, anak na ku ning Dios. Ita, pigunaman me. Anak na ku ning Dios. I tell you, kaybat meng pigunaman, penamdaman itang katutuan a ita, mibayu ka king pangatau mu. Pagkapilitan mung mamuli ka king Dios, uling anak na ka ning Dios. Pigunaman ye. Pigunaman ye. Tapat king pusu yu. You will never be the same again. Anak na ka ning Dios. Okay? So, uling anak na ka ning Dios, mipabanalan ka. Meging banal ka. Anya pin, king pamananggap mu king sakramentu ning binyag, ing kasalanan tang mana, melinis. Ing kasalanan tamung mana, melinis. Ha? Melinis tamu. Meging banal tamu. At aliwa pa ita. Kapamilatan ning sakramentu na ning binyag, meging sangkap na katamu ning katawan nang Kristo. Again, menibatan ye ning salita ngeni kang San Pablo. Itamu, by virtue of baptism, meging sangkap na katamung Kristo. Uling tinggap taya i Kristo. So, meging sangkap na katamu ning katawan nang mistikung Kristo. No? Kasabian nang San Pablo, ing komunidad Kristiano, ing kapulungan da ring talasalpantaya, tinuring na lang metung tamung katawan. Metung tamung katawan, metung tamung espiritu a mabibie kang Kristo. Nya pin ya ning kasulatan nang San Pablo o pamaglarawan na, i Kristo ing buntuk, itamu ding miyembru na ning kayang katawan. So, nung itamu meging katawan na katang Kristo, mipabanalan tamu, meging banal tamu. Supposed to be. Dapat banal tamu. Uling tinggap taya i Kristo king bie tamu. Tinggap taya i Kristo king bie tamu. Ating tutuki nang bunga ya pin itang, okay, tinggap me i Kristo king bie mu? Nung makanyan, makirake ka king obra na. Makirake ka king obra na. Maging talasuyu na ka Kristo. Maging misyonero na kang Kristo. Nya, by virtue of a baptism, we become a missionary of Christ. We become a worker of Christ. Meging talapagobra na katamung Kristo. Nya, ing balang metung kekatamu, dapat aktibu yang magpartisipasyun para king panyulung na ning kasalpantayanan. Nya maralas sasabian ku, no, paganaka ku, dapat tang makipagobra king Ginu. Dapat tang aktibung magpartisipasyun. Ing metung a tune Kristiano, e ya kabud na makamulala. Manena yang grasya, tatanggap grasyang alang patugut. Ali. Wa, tutu maganaka ya ing Ginu, pagkaluban na katang grasya, but aliwa ita. Ing kabaldugan ning maging Kristiano. Ing kabaldugan ning maging Kristiano, metung karing kabaldugan na maging talapagobra na katamung Kristo. Makidake tamu king kayang misyun. Nung ali, nung e ta makipagobra kang Kristo, ala tang dake king tagumpe na. Nung e tamu magawa, aktibung magpartisipasyun. Nya pin, nung apapansinan yu, king kekatamu nang parokya, no? Anu karakal deng ministries, anu karakal deng apostolates, no? Anu karakal deng mandated organizations. O nanu la reni, mitatag la ren, ban mikalugal tamu nung nanung isipan tamung maging idake tamu king obra as a member na ning ministry, deng EMDC, deng talabasa king Banal a Kasulatan, king misa, no? Deng kekatamung apostolates, Bible apostolate, catechetical apostolate, family and life apostolate, youth apostolate, atin tamung miyaliwang mandated organizations, no? Deng Legion of Mary, deng CWL, Apostolado ning Panalangin, et cetera, et cetera. Mitatag la ren, ban makapakiabe tamu precisely para ma-invite tamung makipagobra. Uling nung e ka makipagobra king Ginu, ala kang kabaldugan, ala kang bunga, ala kang iyarap king Ginu, ala kang dake king tagumpe na. Nung e mu danasan itang kasakitan, itang mipakarine, itang magkasakit, itang dumanup, itang magal, itang mipawas, et cetera. Itang dake na ning bie nang Jesus. Nung e mu danasan ing anti kaniting karanasan a dinanas nang Jesus, para alang-alang kekatamu, ala kang dake king tagumpe na. Ala tang dake king kayarian na. No? Ala tang dake king kayarian na. So, we are called to be saints. We are called to be holy. We are called to be saints. Asahan na kekatamu ing mibie-bie tamu agpang karing values a pepasyag na kekatamu ning Ginu. At dening values a reni, makapalaman la king ebanghelyung mebasa. Ninu reng maswerte? Ninu reng mapalad? Ha? Deng mabande, deng matas a katungkulan, deng agawa ra't asali ing buri dang saluan, ing buri dang gawan, ha? Deng mangalago, deng mangasanteng, ila ring mapalad? Ali, agpang kang Jesus, ding mapalad, ila pin deni. Mapalad la ring kalulu, ay alang aliwang panaligan nung e mu ing Dios. Mapalad la ring malungkut, uling they will be comforted. Mapalad la ring mapagpakumbaba. Mapalad la ring danupan at mau king katuliran. Mapalad la ring mapaglunus. Mapalad la ring malinis a pusu. Mapalad la ring mapamayapa. Mapalad la ring those who are persecuted, no? Deng taung mipapahamak alang-alang king kaburian na ning Dios. No? Mapalad tamu nung lilibakan da katamu, no? Nung pamalkaran da katamu, magsalita lang mangarok laban kekatamu. Alang-alang king Ginu, tumula tamu't magsaya, maragul ing ablas a makapanaya kekatamu king banua. O ren deng mapalad, o ren deng maswerte. Nya pin potang mipapagkwentu, ay kaswerte nang Juan, tinud yang loto, ay kaswerte ning makanyan, mipasere king eksamen, ay kaswerte ning makanyan, et cetera, et cetera. Siguru keti king yatu mapalad la. Pero aliwa ring mapalad arapan ning Apung Ginu. Aliwa ring tune mapalad arapan ning Apung Ginu. Uling ing tune kapalaran, ya pin ing Ginu. Ya pin ing tune kapalaran. Ya pin mismu ing Ginu. Dakal a dakal deng ausan tamung kapalaran keti king yatu, sumbagal la pa king pamakisanmetung king Ginu. Anya, e tamu dapat mangandiria. E tamu dapat mariria kareng masanting a kabilian king bie keti king yatu. Uling aliwa naman talaga ita ing tune mapalad. Aliwa rin ila ring tune maswerte. E tamu maririria karela. Basta atin talakaran tamu, ya pin ing Ginu. O, ita ing importante. Panalakaran taya ing Ginu. Ing tune kapalaran. Ing tune kapalaran, ing Ginu mismu. Ing tune kapalaran, yang pakikuanan tang pakisanmetungan king bie. At ya pin iting pamanupad ban maging santu ampong santa. Ding santu ampong santa, ninu ya man tau? I tatang, ima, kapatad, ha? Professionals, ding manasan, ding trabahador, no? A menalakaran king Ginu. Ila pin deni ring taung tau lang makasalanan. Tau lang makasalanan. Pero busal ning karelang kasalanan, atupan de ing metung a pamibie-bie a migdalang tune kapayapan at kabaldugan king bie ra. Ila pin ding katuruanan ning Banal a Kasulatan. Mapilan kareti, ila pin ding ebanghelyung mebasa ngeni. Ding mapalad, ding tune mapalad, ding tune maswerte. Misan a aldo, itang metung kung parokyano, kening metung a parokyang pigsilbian ku, mag-conduct kung recollection, Lenten recollection, kareng EMDC. Oneng metung kareng akutang-kutang ku, nanu mu ngaku ing pangarap yu king bie? Nanu ing pangarap yu king bie? So, nung karakal a sasabian a pangarap, no? Ing maging tapat la king Ginu, agawa reng karelang obligasyun, et cetera, et cetera. Kabira-bira, tinalakad ya ing metung. Aku pu, amu ngana, ing pangarap ku bilang Kristiyano, maging santo ku. Mihili la ngan dening kayabe na, ne. Nune ak menahimik ku. E pa kanita Santo Papa i Pope Francis. E ne pa kanita bilalag ing called to be saint, called to be holy, called to be saints, ala ya pa kanita ita. Inyang sinabi ku kayu, "Ot maili kayu?" ngaku. "Ot maili kayu kening pakibat na, pagsisti e?" Precisely, ngaku. Yapin dapat ing pangarapan yu bilang Kristiyanu, ing maging santo. Dapat yang pangarapan yu yan. Yapin yan ing kekatang pangarap. Uling ing maging santo, yapin ing akayabe me ing Ginu king kayarian na. Yapin yan dapat ing pangarap na ning balang metung kekatamu. E ye pikalyan, ngaku. E ye pikalyan. Yapin yan ing dapat tamung pangarapan, maging santo kapamilatan ning katapatan king Ginu. Ninu reng santo? Misan a aldo, ating metung a anak, sing mga siguru mga 10 years old. Oneng ining ima na, ane kahilig mamasyal kareng pisamban. Miyusu la reng stained glass images da reng santo. At ing gewa na ning ima, inyang tutuki no ring anak, tutuldo no reng kai, dening stained glass. Yan ngana i santong makanyan, yan i santong makanyan, dening stained glass, no? Ya, larawan nung santo. Siguru, bigla kung apansin. Siguru keti ne pinasyal, keti king Lubao, no? Itang anak na, o, santo la ngan dening kekatamung makalarawan king stained glass. So, misan a aldo, itang teacher na ning anak a ini, kitnan ne. Okay, mengutang ya ngana. Ni, the Feast of, kai mu naman, kalupa na nini, no? Dawn, no? Aldo da ring Santo, All Saints Day. So, misan a All Saints Day, ining mestra, mekapangutang ya. Nana, ninu la reng santo? Mekibat ya ining anak. Ding santo ngana, ila pin pu ngana, deng tau ngana, dadalan ya ing sala karela. Ila, ya pin kanu ing santo. Ding santo kanu, ila pin ding taung dadalan ya ing sala karela. Dadalan ya pin naman ing sala, lawen ye, no? Ating sala, uli da reng stained glass. Which is true. Saints, a saint is somebody the light passes through. The light of Christ passes through. Nung nu ing taung santo, ila pin deni, nung nu ing sala nang Kristo, mipapaslag la karela. Papaslag da la, or maging instrumento la, ban mipaslag ing sala nang Kristo karing aliwa. Where light passes through. Where the light of Christ passes through. Ila pin kanu reng santo. Tutu ya pin naman. Ing santo, ila pin deni, deng babiatan da kang Kristo. Babiayan da ding santo keti pa king yatu ing larawan nang Kristo. Ing kayang kabanalan, ing kayang ganaka, ha? Ing kayang kababan, lalarawan da keti pa king yatu. So we are called to be saints not only in heaven, we are called to be saints keti pa king yatu. Panalakaran ta ne i Kristo. Ban potang datang ing panaun, mibilang tamu karing santung kayabe na ning Ginu king kayang kayarian. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Itamu ngan pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minakyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babiebie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan misasamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasiag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang e alang angga. Amen. Kayabe ra ding sablang santo a makakilala karing kasakitan at kaligaligan ta keti king yatu, manalangin tamu king Ginu, ban saupan na katamu. Nga tamung manalangin. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung agamit. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e mirinan matulid magsalita. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristiano, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan a meyangu na bie. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi. Ituru mu kekami ing ligaya da ring santo, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban duli king kekang kayapan, dinggap mi ing alak a yampang mi keka. Alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngeni, pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung syudad, ing maligayang Jerusalem a kekaming Indu. Makapadurut king kekang tronu ding santu a kapatad mi, alang tuknang kakanta ra ing kaburian mu, ing kapurian keka, ing karelang ligaya, kakatman da kang tula, at ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambe ning maularang kapulungan at ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngamingang kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanyawad mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la, at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami keni king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetung ngan meyagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang ustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong alang anggang kapaynawan. Manatili la sana king katahimikan. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan mu king sala mung alang angga. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Atin pung ditak a announcement. Good morning pu. Agkatan da kayu ngan pung alben ing istorya ning kekatamung kura paroko, i Reverend Father Emil Dizon, ing istorya na ning bie na at ing istorya na ning keyang pangapari. Keng November 3, 2020, Tuesday, 10:30 AM, keng YouTube na pu ning Limang Siglo. Ini pu documentary ne pu ning bie nang Among, ampo ning kekatamung pisamban, produced by Limang Siglo. Pwede ya pung i-search keng YouTube, Limang Siglo. I-share mi ya rin pu keng kekatamung Facebook page. Ulitan ke pu, November 3, 2020, Tuesday, 10:30 AM. Entitled na pu, Mama's Voice. Thank you pu. E ku pu balu nung makananu ing sitwasyun tamu pu bukas. Uling balu tamu, expect taya ing bagyung masikan, ne pu. E ku pu balu nanu ing sitwasyun nung ating power, nung masalese tamu kabilyan, or what, no? So, ing gawan tamu pu anti kanini. Just in case pu bukas, adda ing power, at for whatever reason, e kayu pu makasimba. Uling bukas pu, e pin ing All Souls Day, no? Sumpang e isipan talagang e ko makasimba, at ala pung power, na metung met alang power, ano? E tana pa pu magmisa, ala pung misa bukas, no? Just in case, lawen yu pu ing sitwasyun, no? At saka siguru makiramdam kayu naman keng kai. Patse metigtig ing kumpana, patigtig ku ne ing kumpana or kai, announcement, just in case, no? Pero nung akabalu yung masikan pa ing angin, masikan pa, itang e ko pu makasimba. E na ko pu sisimba, i-cancel taya pu ing misa. Keng pung November 3 taya ipagmisa ing All Souls Day. Ne? So, keng pung November 3, kanita taya pung gampanan at pagmisa ring ing All Souls Day, imbes na pu bukas, no? Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, meyaus tamu, ban maging banal, ban maging santo, iti kekatamung pagpursigyan, gampanan king bie tamu. Salamat king Dios.